ini filmnya pertama yaitu bahwa Godzilla itu masuk ke dalam. Nah, hampir nabrak yang dinaiki kapal Dr. Strangelove itu lah guys. Nah, di pulau kota itu tiba-tiba muncul sebuah monster ya, yang saya sebutkan tadi. Nah, itu dia berusaha nangkap aku dari dalam. Nah, kita itu nembak dan orang-orang gedung takut ya, dan mereka tsunami. Nah, di sini saya nampak bagus dan saya lepaskan dan saya di kaki. Dia saya lihat ya guys, ada satu pesawat saya di sana guys, dua atau satu guys. Nah, di sini ternyata Godzilla. Di sini adalah rumah istrinya yang perayaan kalian itu levelnya. Nah, di sini ada berita di TV, Godzilla vs Moto Jantan coy. Nah, di sini Godzilla ini didukung oleh 4 kapal dan 1 helikopter guys. Ini sudah kembali ya teman-teman. Godzilla ini entah menuju kemana sepertinya. Soalnya nggak tahu. Kayaknya di laut. Yang di laut lah. Nah, saat di sini kapal itu satu lagi. Nah, di sini ada masih ini kapal. Jadi ada monster ya, yang langsung membawa. Dari sini mas, ini yang paling gue suka. Itu dia paling terganggu karena kapal-kapal tentara dari Amerika kayak ini guys. Nah, terus dia mengangkat ekornya. Dulu kok aku ingat kayaknya badannya tuh, makanya itu ekornya. Dan ada yang minta tembak dia coy. Para kapal itu ada yang angkat dan ada salah satunya salah nembak coy, hampirnya udah nembak. Nah, di situ seandainya Godzilla menghantam jembatan udah nembak. Nah, di sini kita kasih tahu rupanya ada Godzilla dosanya hampir kena apa Godzilla ini terus tentara Amerika juga disini. Nah, yang lebih langsung lihat aja Godzilla ini cuma tali ini apa namanya motor besi kali. Nah, ini jadinya baru kasih jadinya baru angkat kamera untuk jantan ya guys. Terus kota itu. Nah, di sini Godzilla unik aja karena dia menghantam jembatan Golden Gate coy. Untuk saja posisi ini selamat coy. Nah, di sini guys dari jalur terakhir. Oke, di sini mas Jenny Godzilla mengangkat ekor aja ya. Bisa dilihat kayak tempat-tempat Jepang gitu guys, merah-merah coba. Di sini ada yang namanya Ford coy, Ford namanya coy. Nah, itu menjadi Godzilla yang udah jantan coy, tapi dia gak kena ya teman-teman. Nah, ini dia si Ford. Nah, dia tuh nampak ekor coy, sebuah ekor. Itu langsung lalu di sini tiba-tiba bangun Yamaha Itina, langsung mereka dua ini berkelahi ya teman-teman. Nah, Godzilla langsung lawan dan menggigit Moto jantan. Yang bisa dilihat dia sedang menghantam dia coy. Dan tiba-tiba datanglah Moto jantan. Cuma aslinya sih guys. Nah, di sini si motornya lagi jahan ya, lagi tahan untuk perlawanan. Oh ya, di sini guys ketemu jantan. Dan situ guys. Nah, Godzilla sampai dibawa sama Moto jantan. Kayak kuat kali ya Moto jantan. Kayak apa ya biasanya. Oke, Godzilla ngomong coy, dilawan 2 lawan 1 coy. Oke, si Godzilla KO guys, jatuh ya. Karena orangnya menembak tapi nggak jadi karena orangnya nah, Godzilla itu lapit namanya Moto jantan dan otomatis menghantamnya. Ya sudah melawan Moto jantannya melawan tuh, dan Moto betina menusuk Godzilla tuh. Oke, boleh ternyata ada meledakan. Aku itu jadi di sana yang betina
sama yang jadi udah gini sih kecil aku taruh udah dia makin tes satu. Oke, tiba-tiba datangnya mobil jantan dari kejauhan. Mereka di sini berkelahi Godzilla dan motor jantan dan dimulai coy. Nah, Godzilla ini hampir menarik tentara-tentara yang ada di situ. Lalu motor jantan berhasil melepas. Nah, dia Godzilla main dia karena dia gede dong motor jantan ke ekor lah. Sebenarnya ada yang aneh itu gedung yang dia hantam musuh itu guys, karena gunungnya apa itu tumbang, dia jatuh dan tiba-tiba datang Godzilla di depan coy. Kita melihat dan tertutup abu-abu. Di sini bisa dilihat motor jantan suka pasang mereka di laut ya. Dan di sini Godzilla melakukan nomor satu lagi dan kalah. Motor putus sebenarnya tadi dia datang dan tentara itu seperti membantu dia terus mantap. Oke, ini adalah palanya Godzilla. Nah, dia tuh pingsan coy. Nah, bisa lihat Godzilla tuh jatuh kayak kelemahan aja. Dan di sini Godzilla didatangi pemadam kebakaran sama burung-burung coy. Di sini ada helikopter ya, bisa dilihat tuh helikopter tuh di sebelah sana. Ini dua helikopter terbang dan Godzilla ini bangkit ya ceritanya. Dan dia pergi. Nah, scene ini gua gak tahu nih scene apaan. Mau aja tengok Godzilla dari bagus saja nggak ada sejatinya. Yang pasti ini karakter 2021 untuk oke dengan kehantam. Dan dia kayak pergi dari kotanya di sini kayak nggak hancur ya guys, kudanya itu yang aneh guys. Seperti itu ya guys, film ada nah itulah guys ceritanya teman-teman. Sumpah nanti kali gua liatnya dah. Nah, gua akan mencari film lagi ya teman. Film apaan? Nah, film gila gua munculnya pasti gua aku coba deh nih. Nanti gua akan coba ya guys. Parah, mantap. Enak coy. Nanti kamu dulu